Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав архайы паддзахадон советы ӕмбырды. Ныртӕккӕ цӕуы Калининграды. Ныхас кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны национ проект куыд ӕххӕстгонд цӕуы Уӕрӕсейы, уый тыххӕй. Ӕмбырдӕн разамынд дӕтты нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Национ проекты авд сӕрмагонд программӕйы архайдзысты нӕ республикӕйы. Се хсӕн тарниз дзӕбӕхгӕнӕн проект. Уыцы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом здахы Уӕрӕсейы хицауад. Ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой медицинон къабазы хуыздӕр специалистты. Иумӕ ныхас кӕнынц нырыккон технологиты фӕрцы рынчынты сдзӕбӕх кӕнынӕн цавӕр фадӕттӕ ис, ууыл. Химион терапия аразыны хӕрзхъӕддзинад цӕмӕй хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй паддзахад цӕттӕ у алы аз дӕр 70 миллиард сомы хай кӕнын. Сӕрмагонд ӕмбырды архайынц Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты сӕргълӕуджытӕ. Уый размӕ сын сарӕзтой семинар. Уым ӕркастысты ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады системӕйы хӕрдзтӕм, технологон медицинӕйы райрӕзтмӕ ӕмӕ дӕсны специалисттӕ фаг кӕй нӕ кӕнынц, ууыл.